tarík januwari 2021 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Estétottu Ruáingga musolman ókkol garí bóriyoré aní besakina gorédde fottín thonor thóoror dalal ezzon adde thóoror garí salade garír dheraibar ezzon táki óide hítara duní zonoré ehón Peggú Dhaingor edde Iraudhi Dhaingor fulíce niyaiyóre tuár en hoiyóre Iraudhi Dhaingor fulícor 2 lombor Yemuji Thúncuye hoóde híte boyan goijjé. Dhisemboror 24 taríkor mazé Peggú Dhaingor Kiyeniu buli hoiyóre thon asé dé híyanor dháke Nawadde Tedda buli hoiyóre ful asé dé híyanor mazé Ruáingga musolmanoré loizadde héndilla garí ekkánoré fulíce cek goríyoré dóijje. Dóijje dé thaimor mazé garír mazé accíl dé thóor Indhiya Uita adde garír dheraibar hítara duní zon táigiyói. Hítararé ehón Peggú Dhaing adde Iraudhi Dhaingor fulíc ókkolé niyaiyóre tuár en hoiyóre Iraudhi Dhaingor 2 lombor Yemuji Thúncuye hoóde híte boyan goijjé. Sáigiriyóre manúic besakina gorédde, dalali gorédde, híba thóoror kiyangor thóor Indhiya Uita hoóde híte híyan, éite dé híyan sáf sáf gorí forman óiye hétolla buliyóre hítare tuádde en hoiyóre 2 Yemuji Thúncuye hoóde híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Dhisemboror 24 taríkor mazé Nawadde Tedda buli hoiyóre ful asé dé híyanor mazé fulícor zimmadar ókkolé garí híyanoré dhahaiyóre sáik gorédde thaimor mazé garí híyan notíyaiyóre dáigiyói. Duñraiyóre dóriyoré sáik gorédde thaimor mazé 11 bosóijja de 19 bosóijja maiyafuain 13 zon, morotfuain ezzon lot faiyé. Hítara Bangladecór mazé sára loiyé dé híntin, rifuzi óiye dé híntin ar moto góille dé manúic hítarar gór duar bíça baçi báñgi suri nuksan goijjé dé hétolla buliyóre hítara íkka zargói dé en hoiyóre Iraudhi Barmis Niusor mazé leikké. Manúic loizadde híyanor garíre Dhammaguri Cónthai buli hoiyóre nam diyé. Dhammaguri Cónthai buli hoiyóre nam diyé dé thóoror kiyang híyanoré fulíce zaiyóre sáik goijjé dé thaimor mazé thóor hítare lot nofa en hoiyóre Iraudhi Dhaingor 2 lombor Yemuji híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ziyán niki thóoror kiyang asé, thóoror kiyang híyanoré bon gorí diyé en hoiyóre Iraudhi Dhaingor 2 lombor Yemuji híte hoiyé dé héçe héndilla boyan goijjé. Zibá niki thóor asé, thóor híte Arkan Estétor 76, zibá niki garír dheraibar asé, híte Yengumor en hoiyóre thon híyanor Ócoremu U Raza e hoóde híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ogostor 27 taríkor mazé Iraudhi Dhaingot 42 zon Ruáingga musolman dóra aillé híinoré Arkan Estétor mazé zar zar farar mazé taré taré wafes foóñsai diyé. Ehón ziín niki Ruáingga musolman 13 zon dóra háiye híinottún korona vairas biyaram asé né náki nái híinoré uggúa Ruáingga musolmanor góror gírar bútore sáik gorér en hoiyóre thon híyanor Ócoremu Raza e hoóde híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Ehón ziín niki Ruáingga musolman 13 zon dóra háiye híinoré hondilla goríbo nogoríbo iínor babote aij foijjonto Bormar decór hókumotor torfottún honó ekkán boyan nogoré. Gota hailla hoitó 3 mottor Bormar decór zibá niki azadir din foijjé din híbar mazé Bormar decór president Win Myint-e tawen luwa ekkán lekí de feçáiye dé híyanor mazé Bormar decór mazé sóiyi federal dhimokresi loiyóre mil há de héndilla kanun uggúa banai zaiyum, iín goríbolla buliyóre zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaiyum en hoiyóre íte tawen luwa diyé dé híyanoré 2 lombor president U Min Suu-ye foriyóre fúnaiyé dé héçe héndilla boyan goijjé. Bormar decór mazé samne federal dhimokresi aníbolla buliyóre dhimokresi loi mil há de héndilla kanun uggúa bañdí faron becá bicí zorurot. Héndilla sóiyi federal dhimokresi loiyóre mil há de héndilla kanun bañdíbolla buliyóre zendilla kucíc gorá foré héndilla kucíc gorí zaiyum en hoiyóre Bormar decór president Win Myint-e tokorir goijjé dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Bormar decór presidente héndilla hoilé 2015-r mazé NLD-r hókumot uçíyóre 2008-r kanun bodolibólla buliyóre becá bicí kucíc goijjíl. 2008-r kanun bodoliyóre Bormar decór sóiyi federal dhimokresi loi mil há de héndilla kanun uggúa banaibólla becá bicí kucíc goijjíl. Kintu militari ókkol razi no de hétolla buliyóre palimentor mazé ham ín goríbolla buliyóre kamiyab ói no fare. Ehóno Bormar decór militari ókkol zodi razi no óile NLD-r hókumotor torfóttu 2008-r kanun bodolibólla zendilla kucíc goríbo gorók, honódin kamiyab no óibo en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkole héndilla hoór. Bormar decór yar age zibá niki Home Minister accíl, Duriya Bucoji Cousuye hoóde hítare Bormar decór president Win Myint-e Bormar decór presidentor torfóttun Bormar decólla bála ham goré dé hítararé boccíc de dé, boccíc híba hítare diyé. Bormar decór presidente Tingaha buli hoiyóre zibá niki boccíc diyé, boccíc híba Bormar decór militari 45 zonoré diyé dé, héçe bútore Bucóji Cósuer namor listí yó asé. Bormar decór mazé zibá niki yar age home minister accíl, home minister híba Bormar decór foreign minister Aung San Suu Kyi honómikká sófor goillé híte ek eza fúañrati zaitó. Aung San Suu Kyi loiyóre home minister híte bála taallukat accíl dé, hétolla bóliyoré militari torfóttun hítattu home ministeror power hári loi félaiyé, en hoiyóre hóbor ókkol bair óil. Arakan stateor chief minister Ipuye ehón NLD ye nuwa hókumot ar moto baníbo dé, híbar mazé Ipure zodi ar moto Arakan stateor chief ministeror zimma dilé híte chief ministeror zimmaré adai gorí zaiyum, en hoiyóre goto hailla presidente Arakan stateor chief ministeror héçe tawel luwakkán de feçaiyé dé, híyan fori fúnaiyóre baade midiya ola ókkol loiyóre sual juab goijjé dé thaimor mazé héndilla boyan goijjé. 2015 mazé NLD búthor mazé zitiyóre hókumot baindé dé thaimor mazé Ipure Arakan stateor chief minister banai dil. Ehóno samnettún NLD r hókumot baindíbo dé thaimor mazé Arakan stateor chief minister hítare dilé zimma adai gorí zaiyum, en hoiyóre híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Midiya ola ókkole sual juab goijjé dé thaimor mazé NLD ye samnettún hókumot baindíbo dé híbar mazé Ipure Arakan stateor chief minister dibo dé híyanoré biccác gorá no za, en hoiyóre híte boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór hókumotor torfóttu Ruáingga musolman ókkolóre Bacán cóorot loizadde thaimor mazé bas gari ókkolóre héndilla Ruáingga musolman ókkolóre fothu tuillé dé Ruáingga musolmanor uggúa photographer Abul Kalam hoó dé híbaré goto hailla Ukiyar kuthor torfóttun zabinor uore eri diyé. E macór 29 tarikor mazé Bangladecór hókumote Ruáingga musolman ókkolóre gari loiyóre Bacán cóoror mazé loizadde thaimor mazé híbaye fothu maijjé. Fothu maijjé dé thaimor mazé Bangladecór hókumotor torfóttu dóriyóre Ukiyar ziyólhánar mazé foóñsai diyé. Ukiyar kuthor torfóttu goto hailla híbaré zabinor uore eri diyé, en hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé becá beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolóre saitó mone hoilé TMTV channeloré like goró, comment goró, share goró, Facebook pejoré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.